Paotr an taxis a renke kas ar prezidant betek Gwipavaz a-raok dek eur da noz evit pakañ ar c'harr-nij evit mont da Bariz kea. A ya, ur jet prevez o vrammat c'hwezh fall flaerius. CO2 gaz karbonek kea. Oh, ar prezidant a oa skuizh rentet. Bet oa bet e Kerneblec'h. Te oar pelec'h? Ba, un tu bennak e Breizh, emichañs. Evit lidañ war an ton bras, digoradur meur ur skol-veur nevez-flamm war ar c'hentañ lamm, mes allas, e galleg tout. Tamm brezhoneg ebet. E brezhoneg Breizh ebet! E brezhoneg Breizh ebet! Ah, deuet eo ganez avat, evel fars gant ar paotr-kozh. Pezh zo, ar prezidant-mañ a oa war ar renk adarre evit klask bezañ prezidant evit an trede gwech. Cheñchet oa ar vonreizh Te gompren? Ar goñstitusion kwa. Ya, n'on ket sot da stagañ avat. Sañset e oa evit stankañ hent da Varine, merc'h Jean-Marie Pennagar. O gast ar c'hast. O, er pred mat a yoa bet aon, ha boued lipous. Oi, oi, oi. Kentañ klas, er pred a gentañ klas. Tripouloman ha kig moan neuze? Tamm ebet alato, selaou kentoc'h. Soubenn ar brignen, kig ha farz gant forzhig lipig e-barzh, farz forn da zebriñ gant un dourn, farz buan bruzhunog, farz pitellig fritet war lost ar billig, krampouezh gwinizh-du gant amann d'an daou du, chistous bio, bier distribilh, petra c'hoazh chouchenn hag ivez kafe koefet. N'eo ket kafe seurezed hein. He, te ne vije ket gouest da drebiñ kement all paourkaezh labous treut ma 'z out. Oh, pop, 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 pop. Debriñ a ran farz-forn gant daou zorn, a-wechoù gant tri memes. A-greiz-tout, a-daol-trumm, Alexis, paotr an taxis, a voustras start war ar frein. Ha dihunet ar prezidant en ul lamm. Ar re ziwezhañ. Ha dihunet ar prezidant en ul lamm. Mais que se passe-t-il, Alexis? Ah ben, er pimor-gouez, aotrou prezidant, un sanglier, ah, friket, frigaset, dihachtet, brujunet. Oh. Ce n'est pas grave, Brigitte Bardot ne le saura pas. Je vais en profiter pour me dégourdir les jambes. E gwirionez eo er sapre Beardour a eo savet war ar prezidant. Petra 'ri? Paotr pep hini pep hini a rank dizourañ e damm kig. Dre ma ne felle ket d'ar prezidant troazhañ pe staotat pe dizourañ aze dirak an dud ez eas dre ar ribin un tammig pelloc'h, hop, pas ar c'hoad. Evit klask ur wezenn, ur wezenn a-zoare evit ar prezidant kwa. Ha pa 'noa echu diskargañ, laka- enfin lakaat an dour zomm da yenaat, e oa kouezhet al latar, e oa teufoc'h-teufañ ar brumenn ha setu ar prezidant ne wele ket sklaer ken, ne wele netra ebet ken. Met pelec'h emañ an taxis ? Ne wele ket ken, kollet ar prezidant. Ha paourkaezh Manu ha kollet 'barzh ar c'hoad. Hag komañset da da huchal, da yudal, ya, da vlejal. Alexis! Taxis! Alexis! Taxis! Mes allas, respont ebet. Met petra 'neus graet neuze? Ar paourkaezh prezidant a yoa nec'het-marv. Ar foer en e leroù, ar spont ennañ. Oh la la la, bale a rez war un tu, bale a rez war un tu all, allas, war an tu fall. A-benn ar fin ec'h en em gavas gant un den, un den bras, hir, moan e gof. Gant un tog, un tog iskis, un tog drol, melen ha du. N'eo ket gwenn ha du. Ha penaos hag a eo o chom e-kichen an ti, un ti, un ti bihan, un ti kozh, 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 kozh. Divinout a ran, Piulio. Youn ar sorser, n'eo ket? Setu Youn ar sorser. Ha Youn da lavaret d'ar prezidant, Sell 'ta piv? C'hwi, amañ, aotrou prezidant. Met deuit en ti 'ta, met met arabat deoc'h chom aze evel un iliz e-kreiz ar bourk. Ar prezidant n'oa ket komprenet ar brezhoneg sur a-walc'h. Mais rentrez donc, monsieur le président, mais bienvenue à Kernemlec'h, digemer mat e Breizh. An tan a oa er chiminal. An tan a oa er chiminal, ar c'hazh gwenn ha du a yoa o lavaret e bater e korn an oaled. Ha Youn, Youn ar sorser, a yoa oc'h aozañ yod kerc'h. Kinnig a reas zoken ur skudellad d'an aotrou prezidant. Met kavet 'neus mat yod kerc'h an aotrou-se. Oh ya, añfin, n'eus ket kredet lavaret nann. 'Benn ar fin, He, ar prezidant, tudoù, en deus drebet yod-kerc'h saourus, strobinellus graet gant ur sorser. Ya, n'eo ket forzh piv Youn ar sorser, ur strobineller brudet er vro, gouest d'ober burzhudoù evit yezh e dadoù-kozh. Evit ar brezhoneg, ya, ya, evel Marzhin. Marzhin ar strobineller, sorser ha muzikaner. Ha pa 'noa echu lipat e vourroù ha kargañ e vouzelloù e oa deuet ur c'hoant kousket spontus gant ar prezidant. Mont a reas da gludañ. Dilhad, kravatenn seiz, botoù-lêr lufret hag all, e-barzh unan deus an daou wele kloz a yoa 'barzh an ti kozh-kozh-kozh. Ha diouzh ar mintin e voe dihunet gant ar c'hazh gwenn ha du o lammat a bep tu war e vruched. N'eo ket Brigitte o klask flourañ anezhañ kentoc'h? Brigitte? Oh, ket alato bemnoz. Gwenn ha du, deus amañ diouzhtu, kozh tamm kazh brein. Kousket mat ho peus, aotrou prezidant. Mat-tre, evel ur broc'h, met naon du zo savet din bremañ. Ah, ar brezhoneg a oa bremañ gant ar prezidant. Ne ouie ket e oa bet sorset gant Youn. Setu, evidoc'h, aotrou prezidant, ur banne kafe laezh tomm hag un tamm bara kig-sall. Er sac'h-gouloù ne chom ket en e sav. Er sac'h-relenn kennebeut. Dont a ra gant ar prezidant, hein? Gouzout a ra brezhoneg mat. Setu, poent bras e oa d'ar prezidant mont da Bariz evit kuzul ar vinistred kea. Pezh zo avat ne oa gwenneg nag arc'hant na kartenn bank ebet gantañ kea. Na taksiz nag oto ebet. Ha penaos ober? Eüruzamant Youn! Youn ar sorser a ginnigas dezhañ kas anezhañ war velo betek an ti-gar aon e-barzh e Brest. Ya, war ur velo er marc'h-houarn, tandem kwa, plas da zaou kwa. Ha pa oa eñ gavet aon e-barzh an ti-gar, Youn ar sorser a brenas evitañ ur bilhad tren. Marc'h-mat eil renk kwa, eil renk. Hag ivez e roas pemp euro d'ar prezidant evit ar metro. Trugarez. Engavet e Pariz, e palez an Élysée, oh, an holl ministred a oa enkrezet marv, nec'het. Lod zoken deus ar vinistred a soñje Oh, ar prezidant a zo bet kidnapet, matreze eo bet gwasket, paket, lazhet gant an terroristed, pe ar bonedoù ruz, pe ar jiletennoù melen, mitio. Oh. Neuze e lavaras Eliza hanter-dall. Piv eo honnezh Eliza hanter-dall? Eliza Born, ar c'hentañ ministr. Mais où étiez-vous donc passé, monsieur le président? Ne c'hellan ket kontañ deoc'h petra zo c'hoarvezet ganeomp ganen. 'Meus ket amzer. Prestik e vo ar votadegoù. Lavarit din buan-buan roll an dervezh mar plij. Daoulagad ar vinistred a chomas dispourbellet hag o genoù digor-bras war naver-hanter. Den ebet na gomprene ar yezh saovaj ha gouez a ya gant ar prezidant. Met ar prezidant a zeu da bakañ anezho, kollet e skiant-vat gantañ. Met pase poent kas anezhañ d'an ospital, Mitio. Setu 'voe kaset d'ar gwellañ ospital a zo e Pariz. Da welet ar gwellañ spesialisted arbennigourien pe medisined a zo eno ken. Netra d'ober. Ne yoa netra drouk ebet 'barzh spered ar prezidant. Chomet e oa yac'h-pesk. Met chomet eo war ar brezhoneg neuze. Kotoz, un dervezh p'edo ar prezidant ouzh taol o tebriñ sizhuniñ, servichet eo gant ar mevel bras, setu ar prezidant da lavaret. Bec'h, bec'h, ne evin ket kafe seurezed, n'eo ket mat, divlaz eo. Ho, ar mevel bras, mevel bras an Élysée, A oa laouen avat o klevet ar prezidant o komz brezhoneg, hein? Ho, met pelec'h ho peus desket brezhoneg, aotrou prezidant? Brezhoneg? Me a gomz brezhoneg? Ah, ya, komz a rit brezhoneg mat, yac'h, c'hwek ha distagellet, evel tud Kerneblec'h, pe Sant-Pabu, pe Lambaol, pe Gwitalmeze, pe Plourin, Plougin, ha Treouergad. Mais ne ouie ket peseurt yezh e gomze betek-henn. Tra, tra. Mais deus plear e oa ar mevel bras-se neuze. Eh ben deus Kerneblec'h justamant. Ah, neuze, ar mevel bras 'neus komprenet diouzhtu gant piv e oa bet strobinellet ar prezidant. Gant Youn! Ha ne oa nemet Youn, Youn ar sorser e c'hellfe cheñch penn da vazh. Setu divinet 'peus, ya, setu eo ket me Youn a c'hellez cheñch penn d'ar vazh. Hag ar prezidant kerkent da gemeret ar c'harr-nij adarre. War-zu Kerneblec'h, ya, gant ur jet prevez atav hein. Ar jet prevez o vrammat c'hwezh fall flaerius, gaz karbonek forzh pegement a-hed an hent betek Kerneblec'h. En em gavet aon 'vat e Kerneblec'h.